Siyakhuleka kunina bakaMakhanya kokhondo kophakathwayo. Socela isihlobo esihle. Molweni guys, this is another behind the scene of Izingane Zesithembu. Siyakhabo noMpumelelo. Kodwa mhlawumbe singabi nenye i-opportunity siyibheke enye. Guys, lana sasesithenga imbuzi ukuyohlawula khabo noMpumelelo. The guys had some cash as well, nazo zonke izinto ezayidingeka. Siyakhuleka kunina bakaMakhanya kokhondo kophakathwayo. Socela isihlobo esihle. Guys, emzumbe kuhle, angifuni nje ukungasho kuhle kuhle kuhle. Lana sashutha-ke isini la uMpilo emema khona uRandlo ukuthi bayoyiqobhoza eSun City njengoba emema wonke ama-siblings wakhe. Phela-ke ngahamba ukushaya spinning da those vibes. Mpilo. Action. Oh my gosh, wow. Walk, walk. Asiya. Njengoba ngilesa bengihamba. Umuntu esamsengigibele ithuthu ngalapha. So babenza i-quad biking date uMpilo noLwandle, sashaya into zenophephela-ke ke la mfanami, wangasithini-ke ungasiphani-ke sesishaya i-drone phezulu. So this place is also in Mzumbe. It is quite a nice scenery shemlana uma sekuvele ku-drone nabo nabalaphana beshona le nale uyayibona mos. Guys, yimi lo emahlabihlabini, yeah, just because ngibona intaba enhle la thina ngitshengise. Right. Hhayi-ke ntamama wakhona sabuya khona la uMpilo yesumema khona uMpumelelo nje. Useleni likhipheleni. Chomi ngisho ukuthi ungamnaki stage. Khuluma nami yenza wena usuperstar bakho. Ya contrast yani. Contrast ngo. Hey, pink and blue. Chomi. Asingishayile lo. Asingishayile lo. It's giving very much work. Sisacela ukumayikha gents. Sicela usishayise i-profile one second. One second. One. Ngizotshena icamera uma usubuya icamera yeah. Ubambe Umzulu indawo, Stitch. Smile. One, two. Look away, look at cappuccino. Okay, let's do one more. Sorry, gents. Yes, do one more. Just for the gods and the safety. Ama-light, ngishasa ama-light angishuthi Jesu. Isini yakhona yahamba kanjena-ke. Hayi ingane khona ngimemile ovuyo nophewelo. I-stress onaso yini eku-stressayo? Ngecici nje elikhulu okufaka yithuke. Hayi lwandlula ngawe. You look so stressed. Wakhiphe. Hayi-ke sabe sesithelekile goli qathatha phakathi. Now everyone is heading to Sun City lana kwakusahandwa, so sashaya i-exit e-cute uyabo ukuthi abantu baqhamuke ngendlela. As you can see naba ngibabiza ukuthi guys ngithuwa chill. We're almost done. Selifikile usuku olukhulu.